işgale uğrayan toprağı 1830 tarihinde Fransız tarafından işgal edilen Cezayir. Değerli arkadaşlarım, Trablusgarp Savaşı ile alakalı biraz önceye doğru gidelim. Eskiden bizlerin İtalya denilen devlet yoktu. İtalya 7 tane ayrı hükümetten oluşuyor. Ne demek 7 ayrı hükümet? İtalya'daki çizmeyi düşünün. Çizmenin içinde 7 tane devlet vardı. Vatikan, işte sallıyoruz, Roma, Catania, Pizarra gibi 7 tane devlet var. Torino, Napoli gibi. Ancak bu devletlerin özellikle de şehir devleti olduğu için bir siyasi birlik yoktu. Sonra ne oldu? Bir tane cemiyet, Carboroni diye bir cemiyet ortaya çıktı. Ve bu Carboroni cemiyeti ne yaptı? Gizlice kuruldu. Amacı ne biliyor musunuz? Amacı İtalya'yı tek bir İtalya yapmak. Yani 7 tane şehir devletini tek bir devlet yapmak. Carboroni cemiyeti gizlilik ve prensipleri ileride bizim İttihat ve Terakki de kendine örnek alacaktı. Ve Carboroni cemiyeti bu şehir devletlerinin krallarından ayrı kurup halkı birleştirdikten sonra İtalya diye bir devletin oluşturulmasına zemin hazırlayacak.